Nabi Ibrahim tuh berdakwah di Palestina. Cuman Sidin bini Anom ada di Makkah. Nah, Nabi Ibrahim tuh bebini dua. Bini Tuha ngarannya Sarah, bini Anom ngarannya Hajar. Sarah di Palestina, Hajar di Makkah. Nabi Ibrahim tuh bulak-balik aja Palestina Makkah. Padahal bahari pakai onta sebulan nyar sampai. Tapi Nabi Ibrahim diunjuki Allah kendaraan VIP. Kendaraan apa? Buruk. Buruk nang ditunggangi Nabi Ibrahim itulah yang dipakai oleh Nabi Muhammad waktu malam Isra Mi'raj. Jadi disebutkan dalam riwayat. Jadi Sidin ke Palestina, Palestina ke Makkah, sakijib mata sampai. Jadi nyaman Sidin, bini Tuha ada di Palestina, bini Anom ada di Makkah. Jadi Nabi Ibrahim tuh bebini dua. Nah, jadi bini Tuha ngarannya Sarah, bini Anom ngarannya Hajar. Jadi Nabi Ibrahim tuh bebini dua, kayak itu. Bini Tuha ngarannya Sarah, bini Anom ngarannya Hajar. Nah, jadi Nabi Ibrahim tuh bebini dua, nah, kayak itu. Nabi Ibrahim bebini dua, kayak itu. Nabi Ibrahim jurang babini dua, itu. Nabi Ibrahim babini dua. Bini Tuha ada di Palestina, bini Anom ada di Makkah. Kan nyaman toh, rumah banyak toh. Jadi ke Palestina ada tempat istirahat, di Makkah ada tempat istirahat. Kan kayak itu. Jadi kita tuh babini kan dosa banyak, seikong aja. Seikong ada di Kalua, kayak itu. Seikong ada di Banjar, seikong di Kaltim. Kan kayak itu, seikong aja. Seikong tetap satu tapi itu nah. Tiwas umpat. Ada bini ulun nih Pak Hamdah kayak Pak Ulun kayak itu nah, artinya ulun ini dasar panggaya orangnya. Panggaya tadi Bang artinya begaya warai nah kayaknya cuma begaya aja Bang, begaya rame pian bila kisah kayak itu lo rame ya Allah ya Rabbi. Cuma bibinian ini tetap karasnya, tetap karas pokoknya kayak apa aja menjelaskan hukum padilat kayak apakah tetap jawabannya kada nang menyuruh babini lebih seikong Allah Ta'ala, kecuali aja Allah Ta'ala ikam kada kawa adil cukup seikong, tapi kan mon kawa adil Bang nyala mon kawa adil nih mun kawa adil kayak itu nah, mun kawa adil rumah diulahakan sebuah seorang, baju ditukarakan sama, bini Tuha si sisa, bini Anom si sisa, kan sama satu setnya 5 juta pian, dan bajunya sama, bini Tuha 5 juta, bini Anom 5 juta, makanan sama, bini Tuha wong Solo, bini Anom wong Solo, duit sebulan dibari, bini Tuha tak banyak karena anaknya tak banyak, bini Anom kada banyak, kan adil kada? Adil. Imbah itu waktu dalam seminggu ada 7 hari, 3 hari wadah bini Tuha, 3 hari wadah bini Anom sama laman non kaum. Supaya adil nah kaum di kawan nih. Ya sudahlah, kadang kawan nih kaum 3,5 barang. Kan adil kayak itu. Mobil ditukarakan sebuting seorang. Bini Tuha hendak kemana-mana ada mobil, bini Anom hendak kemana-mana ada mobil. Emas bila nukarakan nang Tuha, nah Anom ditukarakan juga. Seikong 5 gram, seikong 5 gram. Make up dibawa kedua-duanya ke toko kosmetik. Nah bini Tuha pakaian Wardah, semuaan Wardah. Bini Anom memang kada bisa Wardah, sari ayo mertati laar. Pensidin, oke lah pakaian kada bapak, kan adil, adil. Nah pertanyaan ulun wahai para wanita, kalau anda menemukan laki-laki seperti itu, apakah anda rela dimadu? Lakian diam, dengarkan jawaban ibu-ibu. Kalau ada ceritanya laki-laki seperti itu, apakah ibu-ibu mau dimadu? Bilahan tuh banyak orang Kalua. Ulun 10 hari semalam di sana, hitam bilahan Sumatera tuh di Riau. Banyak orang Kalua, bahkan kampung-kampung spesial Kalua ada. Di antaranya kampung Sungai Luar, itu asli Kalua berataan. Bahasanya pian bilang tutok pada Kalua lalu. Mendi Kalua masih mending bahasa di sana Umma Aba Ayun pandir. Nyambat sindok aja susudu. Itu tutok pada Kalua ngarannya jakung ini. Amun di Kalua ada lagi orang pakai susudu, sindok orang nyambat. Di sana susudu tak pakai. Ambilkan banyak susudu, bah jaku ya pai. Parah pada Kalua lagi ini. Kan di sana susudu tak pakai pian sana. Di nyambat di muka ada bisa orang, di hadapan
Sana tuh kayak itu hadapan, naik ke hadapan ya. Dia bisa nyambat di muka hadapan tuh bang. Itu orang di sana. Ano nyambat kada kawa, dia bisa di sana kada hingkat. Di sana. Kada juga bisa orang nyambat kada kawa tuh kada hingkat. Bertaan kada hingkat. Kada hingkat aja aku ke situ aja. Kada hingkat, deter kada hingkat. Ah jago tulen pada kalua ngene. Masya Allah bukan sungai luar tuh. Itu sudah generasi keempat pian. Buyut nang hidup-hidup wayah ini buyut. Bahari datu nama rantau ke situ. Datu asli orang Kalua, marantau ke daerah Tambilahan, diam di kampung-kampung pedalaman Tambilahan. Masuk ke sungai luar itu. Pakai mobil kawa tapi masuk ke gang halus. Ada lagi yang jauh banget. Ulun aja tatamu keluarga jauh tapajal di dalam. Jauh banget. Nini itu bedang sanak. Nah kakaknya Nini itu berdiam di Tambilahan. Mati di sana, anak di sana. Tatamu pas becuor. Jauh tapajal. Aku jago jakanya kada kula kada kon datengi. Sepeda motor pian, mobil ditinggal jauh masuk ke dalam gang. Biar sugih situ udah kawan nukar motor. Apa jalannya bilang halusnya aja hati maka rakai pulang. Nang anjul jalan. Rakai pada sini. Di sini nih rakai motor kawajua tambus di sana parai lalu. Jahat hihan itu tuh sampai aja jajak nang itu pian. Ada nang daerah kayak daerah Sungai Perak tuh masuk speed tinggal dulu di muka. Kadang kalau lagi berseped pakai pumpung masuk ke dalam. Pumpung tuh kapal halus lah pakai ces masuk. Sungainya paling semitir genalnya halus. Kampungnya ada na 3 buah rumah, ada na 5 buah. Tapi bila acaraan hibok manusianya berkumpulan di panggung acara kan rame pian di sana tuh. Tambilahan. Sapaleh bahasanya ada bahasa Melayu sapaleh. Nah, tak payahlah aja makan banyak aja siki-siki aja ya. Bahasa Upin Ipin. Itu di sana pian. Sapaleh, nah ada kampung nang kayak itu, tapi kalau di sungai luar dasar kau berataan. Kau hendak kemana aja? Aku hendak sana aja, aku kada hingkat, kada ketulak ke situ aja. Sarkihnya akan aku aja habis mamainya. Oh pandirnya kada kisah, tulin kalua. Sambetannya wara di Sumatera, orang kalua berataan. Itu di sana alhamdulillah dulu semalam tuh 10 hari ulun. Sampai hari ini ulun 27 hari dia udah boleh ke rumah. 27 hari dah. Tapi bintu bini. Tuh. Becadar tuh bini ulun. Bini pertama. Tuh. Bini pertama tuh. Nggih. Mau dasar bujur bini pertama kayak Pak. Maulah ulun madahkan tuh bini nang ketiga luput dasar bini pertama. Tapi alhamdulillah ulun sudah terasai apa namanya bini 2 kayak itu. Sudah terasai nang mulai nang bujang sampai nambah anak saikong. Alhamdulillah artinya bujang terasai anak saikong terasai. Ini bang orangnya. Bahari lagi hanyar mengawini kan bujang. Wah ini anak saikong terasai keduanya ada. Kan bujur juga lah. Aku guru aja tarasai berarti bujang tarasai, anak seikong tarasai, anak berlima tarasai guru aja. Dasar anak seorang 5 apa? Mutu mung kada paham lo ngangangai. Mak guru aja berpekong bisi bini aja. Seikong juga pang, jangan ngingin tuh juga barangnya cuma berubah keadaan kayak itu nah. Bahari pahumaan kan masih kada nang di udak kakanakan bahari. Ini keluar seikong ada nama udak ada seikong ngarannya kan. Mau juga deh. Dah kembali ke kisah. Jadi orang tua madah kan masjid pasar Arba itu 2 hari jadi imbah Makkah bayar seorang sekolah pondok hanya sadar unguli orang tua unggulan nih orang tua abian sekalinya napa masjid pusaka tuh zaman Khatib Dayan berdirinya imbah nang Sultan Surian Syah masuk Islam hanya sidin berdakwah ke Pahuluan. Lalu ada Masjid Pusaka Pasar Arba. Makanya bangunannya samalan Kuin lawan Masjid Pusaka Pasar Arba nang di Benua Lawas Kalua, lawan di Puain, lawan daerah mana lagi itu ada. Pokoknya sesamaannya itu imbayannya aja tuh. Kurang lebih aja tuh umurnya kurang lebih. Cuma mau paling tua kira-kira nyatain di Kuin situ. Itu masjid paling tua sudah. Lalu berikutnya kena menyusul nang di Benua Lawas tuh. Lawas banget tuh zaman Khatib Dayan. Tidak ada paparakan nyawan Makkah. Jauh pasar Arba tuan Makkah ada paparakannya. Pak kada parak jarak kalau guru aja nyata aja. Bujur itu nang pembangunannya pun kada paparakannya nang kayak itu. Jadi nang paling tua ada di dunia Masjidil
Aqsa. Pertama paling tuha Masjid Haram, baru yang kedua Masjidil Aqsa. Mudahan Allah Ta'ala memudahkan langkah kita menjejak dua masjid ini. Nyamun langkahnya ada, nyamannya itulah ke Makkah nyaman, ke Palestina nyaman. Maka Palestina tuh mun kawa dirarasai ya. Mun kawa kan. Cuman barat pang melihat pina sinapang panjang atau carun cumaan di masjid. Kita menyunat sembahyang Allahu Akbar. Nah, bukan Israel. Nah, carun cuman sinapang. Dah mungkin ada kuat mental tuh sudah jadi sembahyang. Kalau pina awak di ladumnya bisa. Nah, itu tuh di Palestina. Alladzi barakna haulah, yang di sekitaran Masjidil Aqsa itu Allah berkahi sekelilingnya. Berkah zahir, berkah batin. Berkah zahirnya apa? Palestina tanah Arab yang berbeda dengan Arab yang lain. Arab yang lain tanahnya tandus, kada ada sungai. Tapi di Palestina sungai banyak, pepohonan banyak, buah-buahan banyak. Itu di Palestina. Itu makanya disebut berkah. Alladzi barakna haulah. Di sekitaran itu memang diberkahi oleh Allah karena banyak sungainya, banyak pepohonannya. Orang Arab itu kalau sudah melihat pemandangan nang kayak itu seakan-akan kayak di surga. Itu pandangan orang Arab. Lalu berkah batinnya di Palestina banyak Allah turunkan para nabi dan rasul. Banyak jejak langkah para nabi dan rasul. Nabi Ibrahim kuburan Sidin ada di Palestina. Nabi Ibrahim itu berdakwah di Palestina. Cuman Sidin bini Anom ada di Makkah. Nah, Nabi Ibrahim itu berbini dua. Bini Tuha ngarannya Sarah, bini Anom ngarannya Hajar. Sarah di Palestina, Hajar di Makkah. Nabi Ibrahim tuh bolak-balik aja Palestina Makkah. Padahal bahari pakai onta sebulan nyar sampai. Tapi Nabi Ibrahim diunjuki Allah kendaraan VIP. Kendaraan apa? Buruk. Buruk nang ditunggangi Nabi Ibrahim itulah yang dipakai oleh Nabi Muhammad waktu malam Isra Mi'raj. Jadi disebutkan dalam riwayat. Jadi Sidin ke Palestina, Palestina ke Makkah, sakijip mata sampai. Jadi nyaman Sidin, bini Tuha ada di Palestina, bini Anom ada di Makkah. Jadi Nabi Ibrahim itu berbini dua. Nah, jadi bini Tuha ngarannya Sarah, bini Anom ngarannya Hajar. Jadi Nabi Ibrahim itu berbini dua, kayak itu. Bini Tuha ngarannya Sarah, bini Anom ngarannya Hajar. Nah, jadi Nabi Ibrahim itu berbini dua, nah, kayak itu. Nabi Ibrahim berbini dua, kayak itu. Nabi Ibrahim jurang berbini dua, kayak itu. Nabi Ibrahim berbini dua. Bini Tuha ada di Palestina, bini Anom ada di Makkah. Kan nyaman toh, rumah banyak toh. Jadi ke Palestina ada tempat istirahat, di Makkah ada tempat istirahat. Kan kayak itu. Jadi kita tuh berbini kan dosa banyak. Seikong aja. Seikong ada di Kalwa. Kan kayak itu. Seikong ada di Banjar. Seikong di Kaltim. Kan kayak itu. Seikong aja. Seikong. Tetap satu. Tapi itu. Nah. Tiwas umpat. Ada bini ulun nih paham dah kayak apa ulun kayak itu nah. Artinya ulun dasar panggaya orangnya. Panggaya tadi bang artinya begaya warai nah kayaknya. Cuma begaya aja bang. Begaya. Rame pian bila kisah kayak itu lo rame ya. Ya Allah ya Rabbi. Cuma bibinian nih tetap karasnya. Tetap karas. Pokoknya kayak apa aja menjelaskan hukum padilat kayak apakah tetap jawabannya kada. Nang menyuruh babini lebih seikong Allah Ta'ala. Kecuali aja Allah Ta'ala ikam kada kawa adil cukup seikong. Tapi kan mun kawa adil bang. Nila? Mun kawa adil nih. Mun kawa adil kayak itu nah. Mun kawa adil. Rumah diulahakan sebuah saurat. Baju ditukarakan sama. Bini Tuha si sisa, bini Anom si sisa. Kan sama, satu setnya 5 juta bian. Dan bajunya sama, bini Tuha 5 juta, bini Anom 5 juta. Makanan sama, bini Tuha wong Solo, bini Anom wong Solo. Duit sebulan dibari, bini Tuha tak banyak karena anaknya tak banyak, bini Anom kada banyak. Kan adil kada? Adil. Imbah itu waktu dalam seminggu ada 7 hari, 3 hari wadah bini Tuha, 3 hari wadah bini Anom sama laman non kaum. Supaya adil lah kaum di kawan nih. Ya sudahlah, kadang kawan di kaum 3,5 barang. Kan adil kayak itu. Mobil ditukarakan sebuting seorang.
Bini tuha hendak kemana-mana ada mobil, bini anom hendak kemana-mana ada mobil. Emas bila nukarakan nang tuha, nah anom ditukarakan juga. Seikong 5 gram, seikong 5 gram. Make up dibawa kedua-duanya ke toko kosmetik. Nah bini tuha pakaian wardah, semuaan wardah. Bini anom memang kada bisa wardah, sari ayo martatilaar. Pensidin, oke lah pakaian kada bapak, kan adil, adil. Nah pertanyaan ulun wahai para wanita, kalau Anda menemukan laki-laki seperti itu, apakah Anda rela dimadu? Lakian diam. Dengarkan jawaban ibu-ibu. Kalau ada ceritanya laki-laki seperti itu, apakah ibu-ibu mau dimadu? Jadi apa gunanya ulun panjang lebar jelasakan nebian? Panjang lebar madahkan perintah Allah, perintah Rasulullah, Rasulullah menjalankan itu, guru-guru kita pun banyak menjalankan, tapi jawabannya kade jabarete percuma apa kisah anak kakak ini han hendak tahu sifat bibinian pian, sifat asli bibinian katujuh manguluh, tidak rela berbagi, itu sifat binian toh, piala bergilir tuh udah maunya. Pokoknya sekali ampun kok, tetap ampun kok jadi bini. Sampai ada bibinin berucap kayak itu, nah aku jar hakun melihat laki mati berdahulu. Jurang kenapa? Nyaman daripada melihat inya kawin non orang aja. Man, ada aja binian berucap sampai ke mati menimburu kayak pak. Bahkan ada binian yang berucap kayak ini nah, pian abahnya bila wani kawin nih mbah aku mati, aku kada rela dunia akhirat. Itu kata-kata kada berfungsi biniannya. Kau sudah mati, pala lay kawin, lajui kawin rangai. Ba apa batangati laki kawin, hendak laki bezina kah, hendak laki nah halal kah, hendak digawinya kan kayak itu. Awak sudah mati itu tunggal leken dalam kubur, jangan urusi orang di luar. Mudil bener. Ada bibinian nang kayak itu bocap rajan pian. Tahu bini siapakah bocap nang kayak itu? Laki diucap kayak itu, laki itu unggu-unggu, tehnya diucap kadija banyak aku kawin, pret kada kawin. Kalau hari ini mbah bini mati ada berdatang ada orang. Binian bagus loh, ulun ingat nah, ada ulun dapat kabar dari anak Sidin, langsung dari abah Sidin. Tuan Guru Haji Hudori Toyib nang di mengguruh toh. Ano aja Sidin, bibinian tuh aja Sidin dapat nikmat di dalam kubur apabila lakinya cepat kawin. Nih. Pak. Dengari telinga. Bo, pian hakon laki kah mati berdahulu hakon bini kah? Jawab. Pian hakon laki kah mati berdahulu bini kah? Jawab. Hakon laki kah mati berdahulu hakon bini kah? Buan pian hendak tahu tuh itu mau hanya bini siapa yang tuh ucap tuh? Hendak laki jamate. Tuh alasannya pasti itu kayak itu. Ulun guru yang hakun nihat inya mati daripada bersanding dengan orang lain. Pasti jawabannya kayak itu. Itu buat jawaban kenapsuan. Nang bujur itu lebih baik bini mati terdahulu pada laki. Kenapa maka kayak itu? Karena orang mati terdahulu pada laki pasti dapat ridho dari laki. Nah parhatan garing tuh napin angap garing kayak itu. Pasti laki mamaraki biniku marasnya ikam. Jadi bini ini tak ucap abahnya aku minta rela lawan ikam lawan sampian mulai kawin ulun ni banyak salah senereun je nyalake. Kau banyak salah je nyalake wan aku. Kada ulun abahnya minta rela bener mu ulun ada tasalahan pian. Inggih je nyalake. Nah tak ucap dana. Inggih aku ridho lawan pian dunia akhirat. Hari ini pun pian hendak mati ulun ridho. Jar nyalake nih. Kata-kata ini memang menyakitkan bagi hati para wanita. Tapi sebujurnya Bu Ai, di balik sakit nampian rasa, pintu surga sudah terbuka semuaan. Kenapa maka terbuka? Jar laki aku ridho lawan ikam. Saat laki memberikan ridhonya, surga sudah terbuka berataan. Pilih hendak masuk surga mana? Nah, bayangkan. Sekarang pertanyaan ulun, maukah pian mati berdahulu pada kami? Surga lo Bu, surga, bukan ada kegempangan. Bu. Mau Bu? Kenapa kada hendak surga lo Bu? Allah karim Bu Ibu. Jadi nang baik itu kayak apa Bu?
Beimbay mati kayak itu kah? Bila pian hendak mati beimbay ya naranjah motor truk rajen tuh. Badu dua mati limpeh kayak limpeng jadinya. Ih, naudzubillah min dzalik. Hakon bagilir marah pian badahulu kami badude. Nyaman pian bahagia di alam sana. Bahagia bujuran makin lakas kami kawin makin bahagia pian. Itu. Dengar kata lenga. Jangan sarek buai lan ulan kucing ya moha. Nah ada sarek lan ulan guru ya nur tuh mau bener sambutan kayak itu. Mau kok mbah dibulik. Ada perlu diam di bunipas ini aku. Kecuali dibiniakan ayo eh. Bagaya. Bagaya. Aduh, hai. Nya bila bini umpat tuh nyaman terus terang pian. Bagaya wara. Karena di mobil ada manu eta, napa tade aja. Bagaya na lehate. Lehate muhana serius kada kah? Muha kada serius ngene. Aduh. Bawa tatawa aja, bawa tatawa. Bagayaan. Umanya tatawanya anak nangis hanep lalu aku tuh beri marah saja jadinya han lalu kada jadi hendak babin begaya aja lah begaya ini ada nama anggap serius kena atau nanti kan tatak video nih bahaya juga nih timbul na aja deh guru Yanor kehendakan babini duit atau kan tatak ada bekel nuarannya orang berpikir-pikir dan natak tuh. Ini sama tukang edit foto nih sama nih. Ya Allah ulun namuakan gambar ulun di edit buhannya. Jika edit background tuh ada apa-apa atau menggabung-gabungkan tuh ada apa-apa. Nah ini teman digabung tuan guru lah ada apa-apa. Melon jablay ditataikan jangan juga. Timbul aku bebulang liganya jablay bertiga misalnya bah camoh lagi gitu. Ulun ada namuakan orang berjualan gambar. Editornya tuh banget kelewatan. Awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun. Tuh gitu pian pencemaran nama baik gitu bujuran tuh aku sarik nah kayak itu kada jadi ulun sarik tuh kada menyangkut ulun bang busi ya Habibnya melihat nah itu tuh nah ulun khawatirakan awaknya awak sidin kepalanya kepala ulun bagal lah nanti ke edit tuh ada bagal ngarannya makanya mah edit tuh hati-hati pian mun dasar lain kepala awak guru jangan diedit-edit ulun supan lon Habib gitu tahu kah supan busiah ulun tatamu Habib tuh napa aja Habib awakku maka kepala mau bujuran tuh pian bayi ingat pian nanti kan edit tuh bayi ingat mun kada ada bisi foto kan usah gen bayi diedit macam-macam kepalanya kepala ulun aja melihat nang tawa tak kakarusom melihat ini rarasukan pohon gulu lain tahu kah la ilaha illallah bapala aja ulun bobuhan tuh edit nih itu mun hendak foto-foto asli ulun tuh ada anak buah ulun membuka juga tuh tapi itu asli dari majelis kami cetakan dari majelis kami ada beberapa macam duitnya digunakan untuk operasional majelis dakwah kami itu ada yang buka di mana tuh bemeja anak buah ulun tuh ada bemeja fotonya yang kada balaminating fotonya foto biasa aja tapi itu langsung belanja sambil beramal paling 10.000 lah kuah syuting jan bayar ambil syuting bayar 100 lebih baik baik bujuran tapi itu resmi pian resmi izin dari ulun langsung dicetak ada pihak majelis kami bukan foto abal-abal mana abal-abal tadi ya nang itu tuh ulun tetamu nang itu awaknya awak Habib kepalanya kepala ulun sebepala julun tukang edit nih ada tahu di bahasa sama sekali Allah mana kisahnya tadi jadi layau tak kisah bebini ini Nabi Ibrahim tadilah kuburan Nabi Ibrahim ada di Palestina, kuburan Nabi Musa ada di Palestina, Nabi Yusha bin Nun ada di Palestina, nabi-nabi yang lain banyak di Palestina. Kemudian makam Ashabul Kahfi ada di Palestina, wali-wali yang lain ada di Palestina. Berkah tanahnya Palestina karena banyak orang baiknya. Sekarang tanah kita bandingkan dengan Martapura, jauh lebih berkah Martapura. Kenapa? Di Martapura banyak wali, di Martapura banyak tuan guru, gudangnya ulama ada di Martapura. Terlebih khusus Datuk Kalampayan dan Abah Guru sekumpul. Ini yang mengolah tanah Martapura jadi luar biasa dibanding dengan tanah-tanah yang lain. Karena ada dua wali kutub
yang sangat luar biasa, tinggi pangkatnya, tinggi derajatnya. Luar biasa, pasti orang kenal. Di luar negeri pun orang kenal. Dari mana? Indonesia. Indonesia di mana? Kalimantan Janubiah. Kalimantan Janubiah di mana? Pasti garib bisa kumpul, dekat dengan sekumpul. Pasti jawabannya kayak gitu. Orang kenalnya dengan sekumpul. Karena magnet sekumpul luar biasa. Sampai dunia mengenal. Makkah, Madinah, Hadramaut, di kota Terim dan lain-lain sebagainya. Semuaan orang mengenal. Bahkan sampai ke Libya, ke Afrika. Orang mengenal nama sekumpul. Itu karena ada wali yang sangat mulia. Kita untung baisi wali nama macam Abah Guru sekumpul. Untung benar. Nah hari ini kita mahauli sidin. Mudahan kita beratan dapat berkah sidin. Untung benar. Alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina. Kami ya Allah Ta'ala menjadikan Isra Mi'raj untuk menampakkan tanda kebesaran kami. Sebagian jatuh nanti tambahkan belum berataan. Innahu huwas sami'ul basir. Sesungguhnya Allah maha melihat lagi maha mendengar. Riwayat yang kedua, sami' dan basir aid ila Sayyidina Muhammad. Kembali kepada Nabi Muhammad. Yang sami' Nabi Muhammad, yang basir Nabi Muhammad. Yang mendengar kalam Allah tanpa perantara itu Nabi Muhammad. Yang melihat Allah tanpa perantara itu pun Nabi Muhammad. Nangkawa merasakan melihat Allah baikung cuma Nabi Muhammad. Sisanya kada kawa. Nabi Musa paling rancak bepandiran lawan Allah. Sampai Nabi Musa kara rancakan bepandiran lawan Allah. Nabi Musa menginginkan melihat Allah. Tapi kata Allah Ta'ala nabah. Allah menjawab, Nabi Musa berucap, Rabbi arini andur ilaik. Ya Allah, ulun nak melihat pian. Qala lan tarani. Ikam Musa kada kawa melihat aku. Lan tu dalam ilmu nahu memang amil nasab, tapi makna amil nasab yang bermakna tidak untuk selama-lamanya. Lan tarani, ikam Musa kada kawa melihat aku seumuran. Kada kawa tadi, Bang? Jika la tarani ada aja harapan kau melihat. Ini lan tarani, seumuran ikam kada kawa melihat aku. Tapi ngarannya Nabi Musa ya tetaplah. Ayo ja sekali ibadah ya Allah. Udah ya Tuhan, fandur ilal jabal. Itihi ke gunung. Ini istaqarra makanahu fasawfa tarani. Jikalau gunung itu tetap ada, ikam kau melihat aku. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal. Tatkala Allah Ta'ala batajalli ke gunung, ja'alahu dakka, gunungnya pecah berkeping-keping. Ulama menyebutkan 3 takipai ke Makkah, 3 takipai ke Madinah. Kadada takipai ke Bunipah. Takipai ke Makkah, Jabal Nur, Jabal Sur, Jabal Sabir. Takipai ke Madinah, Jabal Uhud, Jabal Rabwa, Jabal Warqan. Itu hanya kikipayannya. Kayak apa ganalnya gunung Zabir nang ditajalli oleh Allah Ta'ala. Pecah jadi 6. Ketika gunungnya pecah, wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa pun siup. Orang siup dah kalau melihat Tuhan. Makanya Nabi Musa tuh orang yang paling penasaran. Kayak apa Allah Ta'ala tuh. Seumuran dah kalau melihat. Makanya waktu Nabi Musa berdapat dengan Nabi Muhammad di langit ke-6. Imbah Nabi diundang oleh Allah Ta'ala. Berdapat beikung melihat Allah Ta'ala. Turun ke langit nang ke-6. Nabi Musa marajia satu mat. Di balik rajianya Nabi Musa ingin menikmati wajah orang yang pernah melihat wajah Allah. Sekali Nabi Musa melihat luar biasa. Naik lagi Nabi. Minta berhadapan lagi. Tambah hebat cahayanya Nabi. Sampai 9 kali berdapat dengan Nabi Musa setelah berdapat Allah. 9 kali berdapat lawan Nabi Musa. Nabi Musa bujur-bujur menikmati. Kainilah orang harat. Kainilah orang hebat. Yang kehebatannya bisa melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku dan Nabi Musa berumuran desoh melihat Allah. Tapi hari ini alhamdulillah aku melihat orang nang suah melihat Allah. Itu Nabi Musa. Sama kita. Kita kada pernah melihat Rasulullah. Kita kada pernah menikmati indahnya wajah Nabi Muhammad. Tapi kita alhamdulillah bisa melihat muhanya Abah Guru sekumpul. Karena Abah Guru orang yang yaqadah dengan Nabi Muhammad. Baikung melihat Nabi Muhammad. Alhamdulillah walaupun kita belum diberi Tuhan anugerah memandang wajahnya Nabi. Tapi kita diberi Tuhan anugerah bisa maitihi muha Abah Guru sekumpul setiap saat. Di rumah kita ada foto Sidin, di HP kita ada foto Sidin. Ketika kita melihat wajah Sidin, kita kaganangan inilah orang nang kawa melihat Rasulullah. Sambil kita berdoa, ya Rab, mudahan berkat aku melihat muha Sidin. Sidin suatu saat Nabi Muhammad akan bacungol di hadapan ulun. Sambil